uzohlwaya. Ube nomthandazo empilweni yakho wokuzohlwaya. Funda mama. Verse 1. Yes. Awuthixo ndiyatahuzisa ngenxa yezibele zothando lwakho nokubanzi benceba yakho. Nceda uzicime iziphoso zam, ndihlambe ndahlukane nabo bonke ububi. Okokuqala enhlizweni yakho eyona nto bangcwele uThixo ayifunayo kuthi yeyokubana ebomini bethu nxa sivela phambi kwakhe sibe sohlukene nobubi. Sibe sohlukene nezinto uThixo angazithandiyo. Uthabu Davide, "Oh Thixo wami, ndihlambe ususe bonke ububi." Bantwana bakaThixo ufuna kube ngumzalwane oziqondayo. Uzuhambe noThixo, uzuhambe noMoya oNgcwele, funeka ube ngumzalwane oziqondayo na ungamanga eplatformini kaThixo. Ngelinye ixesha sulindela noba kubekho umshumayeli phambi kwakho, kodwa ziqonde ubuqabene noThixo uzohlwaye. Zibone nje wena, zibone zifundise ukuzazi sazela sakho noThixo. Mina ndiyamangala abazalwane ngelinye ixesha ukuthi abazalwane ngowuphi lo Moya oNgcwele banawo. Yabazalwane mandithenda nento ngakuThixo kuba nzima novula umlomo ndithandaza. Ndiye phambi kwakhe inye into endiyithethayo iba nenceba ngam Thixo. Yanga namhlanje angavuka amakholwa afana noDavide. Ngoba kwande amakholwa angaziboni iziphoso zawo phambi koThixo. Le mvuselelo bazalwane yeyokubana sizibone, siziqonde. Futhi uyabona ubungcwele sizomshumayela ngoba ingxaki sakhutshwa emanyaleni. Kunendawo kwincwadi kaHezekhiya ethuma ndingathethi phezu kwabantu, igazi labo lawubizwa phezu kwentloko yabo. Yile nto kunyanzeleka sixelele evangelini kuphilwa ngobungcwele. Abantwana bakaThixo, mawusendlini kaThixo, lindela uThixo akwenze ngale ndlela yena afuna ngayo. Sufuna kuthethwa into ekholisa wena, sufuna kwenziwa into ethandwa nguwe, ngoba nguThixo yakuye, awuyiba ntwini.
kwande abazalwane abafuna ukuthi makuvuyiswe inkanuko zakho ngoba siyiqondile le ndaba kaYesu serious bazalwane. Ndaba kaYesu serious kabi. Senzawuthandaza. Yabona into yokuqala bazalwane. Kunezinto abazalwane abangazithatheli intweni ziyingozi empilweni zabo. Yabona kasithi sunxibana kanjani. Kungenxa basiyazi ukuthi kunabantu ozawubuyisa inkanuko kubo. Ilento kangumzalwane iba ngumahluko. Awukwazi ukuthi wamkela uYesu kodwa sibona ihlabathi kuwe. Siyani imilondekazi yasemzini. Landela uJesu. Levangeli bantwana bakaThixo mayingafele ezandleni zenu. Makunganconywa amakhawe kodwa kuthi no madoda machine masingatyi yonke into, masingenzi yonke into. Omama basisibanga masinganxibi yonke into, masinganxibi yonke into. Khawukake man, khawube nomahluko, khawube nomahluko, khawube nomahluko, khawube nevangeli engumahluko. Suba nevangeli yomhlaba, banevangeli engumahluko. Banevangeli engumahluko. Madoda, uba kukho amadoda namathathu kwanele. Mawungathiwa kwamkela uYesu kanti usenomdla wamathathu. Wawukumamkela uYesu mawufu umdla wamathathu. Mawufe. Ngoba abantu mamele basawunawo wasindiswa nangxaki. Masambe mntakathu, masambe masambe. You are welcome. Siyavuya ubaba lolifike ngakuwe. Uhlukane nazo.
uthi nami ngandingolahlekile kodwa ndafunyanwa. Masabe kodwa mawungathi usewulapha sibona umhlaba sewulapha. Mawungathi sewusindisiwe siboniswe. Oh bomama sahlukane nezo, hlukane nezo. Uyabona izinto zinemimoya yazo. Sometimes uvuna zigulo kanti usabambiswe. Incwadi kaYakobi mkhazeni uSathane wanishiya. Hlukanani nento zakhe wakohlukana na ngelikesa kunamadimoni nje angakwazi ukuhlukana nempilo yakho. Sewusindisiwe ukwazi ukukhululeka ngoba kunezinto afika zibange phezu kwempilo yakho. Uthezi izinto senobaba mamelani ngicele ixesha kokuhambe. Yabona mamelani ngicele, yazi ndinomntana makekho apha. Ndikenda nento endiyiqaphelayo. Nambona unenwele enkulu yafana nje noNontombi. Yabona wakho usihlekile. Haleluya. Kodwa ndibe nento endiyiqaphelayo. Mayene nwele zakhe sikhonza kakuhle kube mnandi. Kodwa uke wafaka lezinto sithi siwashipha asichithi into. Shumayela nje asichitha yena. Ndafika endlini ndambuza kwenzekani mntanami. Wathi le nto kakunyuka indumisi yanditya entloko ngenxa bomama bangamaqini kuyinyamezela imenzela intloko ayinyamezela. Zokucelela uYesu ufuna ukukukhulula. Lahle belonjeka Jesu nadinga nawe. Kunezifo azimasokolisa umzimba wakho. Sibizwa zezinto, sibizwa zezinto, sibizwa zezinto, sibizwa zezinto. Sikangani thina
ngakulo nale ndawo ngakulo mandilejongile sabona into zikathisa phela nisarhabula kwindebe kathisa phela niyarhabula abanye benu bancile iwayini kathisa phela buyani ukuze nam ngibuyele kulo ngifuneni sicela ukufumaneka ndibizeni ndisakuthethana obuye mntakathixo siyindazezwe buyele kujesu Uyafuneka ekhaya. Uyafuneka ekhaya. Uyafuneka ekhaya. Uyafuneka ekhaya. Bakuneka ntoni? Usuzile abantu lonke. Nahlangana ngumphefumulo wakho. Bantu bambuyelani kuyo ukuze nambuyele kuyo. Umthandazo ngenze Thixo watutafite Nkosi yamthala ezohlambulule ngala siphakameni sonke ukhale kuJesu nawe awuthandaze awuthi ngiyaliphenda Nkosi